Hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know, just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into My School President. We're diving into the final episode, episode 12. It's been a little bit of a long journey to get here, but we finally made it, and it's kind of sad that it's ending because it is such a sweet, adorable little series. Like I've said throughout, just very drama-free, drama-light, with the exception of last episode. We had a little bit of emotions running high and a little dramatics happening, but for the most part there hasn't really been an abundance of conflict, and it's just kind of refreshing. It's just been nice. It's been nice, and I'm sad to see it go, but all good things must come to an end. So let's dive on in and just see where this series ends. เพราะว่าเราเลี้ยงลูกดีพอหรือยัง Again, I don't know if this is one of Mama's like night dresses or if she's like actually like still dressed or whatever, but เรื่องกันน่ะ snatched. She's gorgeous. Girl, you know what I want to talk about. Oh, better have these dual conversations with Mama about our boyfriend. หน้าตาจริงจังใช่ Got out here acting like his mama don't already know everything. คือแม่อยากรู้ว่าระหว่างตินกับกันพูดมาเถอะม้ารอฟังอยู่ กันเขา Oh, he is so nervous. Like you can see, she doesn't want to push, so she's trying to think carefully. How do I phrase this? แม่จะถามว่าแม่เขาเป็นไงบ้างอะลูกเพิ่งไปผ่าตัดมาไม่ใช่หรอ It's like, Mama, I get it. You don't want to push, but we're so close to having this conversation. ไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วครับ หรอดีแล้วเนาะ Okay, well now that you're calm, are y'all dating? แม่ว่าตินรีบไปอาบน้ำดีกว่านะลูกเนาะเดี๋ยวจะไม่สบายเอาเนาะ But again, I know she's not trying to push and force, and like I would never want anyone to be forced out of the closet. Conversations happen when people are ready to have these conversations. But just a gentle like, hey, if there's anything that you want to tell me, I'm all ears. I support you. Just leaving that little bug in his ear. มาก็รู้ใช่ไหมว่าตินมันชอบกันอ่ะเขากันก็ชอบมันเหมือนกันอ่ะ She's like, yeah, I know. ตินมันก็ดีนะมา I have eyes. มันคอยมาช่วยเหลือกัน She's like, I know. แข่งฮอตเวฟ He's been there to support me too. I know. ตอนที่กันรู้สึกไม่ดีรู้สึกไม่โอเคอ่ะมันก็คอยทำให้การรู้สึกดีขึ้นอ่ะแค่อยากบอกให้มารู้ว่าการคบกับตินนะมาโอเคป่าวะ
because again, Gun's mom is one of the MVPs of this show. Okay, Of course she's fine with it. กันรักใครม้าก็รักด้วย ขอบคุณที่บอกมานะม้าดีใจนะที่มีกันเป็นลูก I'm glad he's your son กันก็ too. โชคดีเหมือนกัน ที่มีหมา ก็กังวลนะ See, now we just need to get Tin and his mama to have this conversation, but I understand it's a little bit more work. เป็นไงบ้าง It didn't. สุดท้ายแม่ก็ยังไม่กล้าถาม แม่กลัวได้ยินคำตอบเหรอ พ่อ แม่ไม่เคยเห็นลูกกลัวขนาดนี้มาก่อนเลยอะแล้วถ้าเป็นพ่อก็คงไม่กล้าถามเหมือนกันแหละ เพราะว่านะ ถ้าเขาพร้อมเนี่ย Yes, you just have to let him know that you are open to having a conversation. That you love him regardless, without กับติน coming out and saying, "Hey, if you're gay, that's fine. I love you." But just if there's anything you ever need to talk to me about, just know that I'm here for you. I love you regardless. There's nothing you could ever say or do that would make me not love you. สู้ I'm speaking from conversations my mom's had with me millions of times growing up. One last time with the theme song. Get that friend zone line out of here. I ain't got no time for friend zone in this series. Oh, poor sweet boy out here don't have anybody. Maybe we can pair him with the other student council guy who's getting on my nerves in the early episodes. Me just trying to make ships out of everybody. Everybody needs a ship! Not true. There's nothing wrong with being single.ฮัลโหล กูบอกแม่แล้วนะ แล้วเขาก็โอเค ถ้าจะใช้แฮชแท็ก แฟนผมเป็นประธานนักเรียนนะ เฮ้ย จริงเหรอ Now, is this gonna be the conversation you needed to get the strength to tell his mama? กูขอโทษนะ แต่บ้านกู I mean, it is. You're just not fully aware of it yet. ไม่เป็นไร กูเข้าใจ ถ้าแม่กูเป็นผอ.อ่ะ กูก็ไม่กล้าบอกใครเหมือนกันว่ะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะรับได้อ่ะ But your mama can. มึงรับได้เหรอ ที่ต้องเป็นอย่างเงี้ย แค่นี้นะสำหรับกูอ่ะเขาโอเคมากแล้ว จริงๆนะ แต่ถึงจะเปิดตัวไม่ได้อะแต่รับรองว่าของไม่ขาดแน่นอน That mean y'all been wholesome this whole time. Although the way you whispered that didn't sound very wholesome, sir. จากการไปทำค่ายอาสาพี่ ชาวบ้านทุกคนฝากมาขอบคุณเพียบเลยนะ ผมคิดว่าเราควรทำเพิ่มดีไหม
Mom Canon photo printer, hashtag product placement. Make sure you get that brand name in the center of the shot. เชี่ย ใครเป็นอะไรอะพี่ติน ไม่มีอะไร เมื่อกี้พี่น่าจะกดมือถือผิดอะว่าแต่ปรินเตอร์เครื่องนี้นี่มันสะดวกดีนะ มือถือ Of course it is so convenient. Yes, give me the specs of the printer, please. ขยับไปแล้วจะดูทำไม เมื่อกี้พูดว่าไงนะ Why don't you finish telling me about how amazing this printer is? Come on. Jeezy, I love it. แค่นี้ถูกแล้ว ก็มึงมั่วเนี่ยมัน กู ผิด โกรธนะกูโกรธมากตอนนี้ ก็มันผิดไง มันไม่ผิด กูทำถูก ก็ผิดมึงก็ Well, ทำเอง child. ก็กูทำมึงกูเสร็จไปแล้วเนี่ยกูรออยู่เนี่ย กูเรียกกับมึง Child. 7 นิ้วอะ I better play footsie under this table. เนี่ย Yeah, baby, gotta grow them calluses. ทำขนาดเนี้ยไม่เปิดตัวไปเลยว่าเป็นแฟนกัน ไม่ได้หรอก ไม่มีใครเข้าใจพวกเราหรอก Okay, we're acting. I was like, who the hell is this? Did I forget a completely different storyline of this series? ตี Okay. 12ช็อต1เทค1 น้ Well, there is a label on it, so I would think it's hashtag product placement, but I don't recognize this ำ label. แหมดีร้ายใหญ่เลยนะมึงอ่ะ ฮะ But typically, when it's not hashtag product placement, they take the labels off the water bottles. ต้องเลย เมื่อกี้ยังขอเขาเป็นแฟนอยู่เลย ทำไมหึงเหรอ เออ เป็นแค่บทเอง นี่กูทำครอบครัวมึงล้าวฉานไหมเนี่ย มึงรู้ได้ไงเนี่ย Girl, มึงบอกมันเหรอ โอ้ย Girl, he's มึง been คิด here the ว่า whole เด็ก damn อะไร time. มันอะจะจีบมึงติดเหรอครับ ถ้าไม่ได้กูช่วยอะเออ ก็จริง เอ้ย กูก็เก่งอยู่นะเว้ย yeah, but Juicin did do a lot of the legwork. แล้วมีใครรู้อีกปะไม่น่ามีหรอกมั้ง กูรู้คนเดียวแหละ เออมึงขอโทษนะ ตอนกูรู้ว่าต้องทำ MV งานประชิมอะกูก็บอกผู้ใหญ่ไปแล้วแหละ ว่าอยากทำวาย แต่ผู้ใหญ่เขาติงมา บอกว่ามันไม่เหมาะสม Rude. ทั้งๆที่โรงเรียนไม่ควรเป็นที่ที่ให้เราค้นหาตัวเองปะวะ ก็จริงมึง Well, are we shipping them ก็คง together ต้อง too? ร Is อ that ให้ what พวกเรา y'all is สาว showing me สุด right ท้าย now? ก่อนอะคนหนึ่งจะครองโลกมั้ง Child, number of times I've said that, but these dinosaurs keep passing on their เลขที่หนึ่ง prehistoric way of thinking to their offspring, and then they keep that แล้ว damn train going. เสร็จนี่แล้วมึงกลับเลยปะ ไม่รู้อ่ะ กูว่ามึงมาที่นี่ทั้งทีอ่ะไม่ต้องรีบกลับหรอก เชื่อกู ไปไปไปอ้าวไอ้หญิงแล้วมึงลงไปว่ายน้ำทำไมนะ 2/8ช็อต1เทค1 แอคชั่น สอนคัดได้แล้ว Girl, baby, if you can't handle, กูบอกให้คัดโอ้ยคัด baby, if you can't handle it, don't be on เก็บ set. ของเลย โอ้ย ไม่ได้เลยชิบหาย เสร็จละแปลกๆมั้งมึงอ่ะ เดี๋ยวไปไหนป้ามึง ไม่ไปกลับบ้าน มึงอุตส่าห์มาที่นี่แล้วอ่ะออกจะสวย กูจะปล่อยให้มึงกลับได้ไงล่ะ มึงจะพากูไปไหน ฮะ I mean, you did just ruin my video shoot, so ไหน maybe.
ก็รู้ Maybe I don't take you anywhere. But this beautiful soundtrack is playing, so I guess I gotta take you somewhere. ไม่ต้องระแวงแล้วเขากลับกันหมดแล้วเชื่อกูดิ เฮ้ยจอดกันดิจอดถ่ายรูปกันที่ระลึกเดทแรก Oh, is this the first? เดทแรก I guess the first official, maybe? ไม่มีอะไรก็แค่มึงใช้คำว่าเดทแรกเฉย It's like, yeah, I guess I did. 1 2 3 Mm-hmm. They are too damn sweet. แก้มแก้ม Come on, lips. It's like it's been 12 episodes. I'll finally give you something. Give you a little taste. Okay. He is in heaven right now. All the greenery and the so beautiful. I love it. And then Tin in this leather jacket is doing things for me. โอ้เมื่อไหร่ชมรมเราจะมีรุ่นน้องมาช่วยเซ็ตของบ้างวะพี่กัน เอาหน้าพอคลิปงานปัดฉิมสุดปังของเราออกไปเดี๋ยวรุ่นน้องเข้ามาสมัครชมรมเต็มเลย ขอให้มันจริงแบบที่มึงพูดเถอะ กัน มีอะไรเพื่อน เป็นอะไร อะไรของมึง Girl, you good? มึงเห็นนี่ยัง พวกมึงเห็นยัง อะไร Oh, so we got some paparazzi. เพื่อนกูส่งมาถามว่าใช่มึงหรือเปล่า I mean, it seems like pretty obvious เพื่อน that it กู is. ส่งมาถามว่าใช่มึงหรือเปล่า ตอนนี้กูคบกับไอตินอยู่อะ ไอ้เชี่ยไม่มีใครตกใจกับกูนะ I was gonna say, girl, you. ใจแต่ตอนกูไปบอกเลิกนุกแหละพวกมัน2 คนอ่ะเอาแต่แอบถ่ายรูปกัน มันเคยบอกกูที่ทะเลแล้วอ่ะ กูกับพาวอะไม่มีอะไรปิดบัง กูก็รู้มาสักพักแล้วแหละ ส่วนกูอะพอเราได้เว้ย And why don't you and Sound have secrets? You might as well all just come out and say what relationships we're in. มึงกับมึงยังไงสิ Mm-hmm. แปลกๆนะ Mm-hmm. ได้ไงวะเนี่ยมึงพูดแย่เลยนะ มึง2 คนอ่ะกูยังเข้าใจได้นะเพราะอยู่ชมรมเดียวกัน แต่มึงอ่ะยังไง มึงเคยเห็นสภานักเรียนมาช่วยงานชาวบ้านเขาไหมล่ะ วะกูก็คิดว่ามันใจดีกับชมรม I mean, they were being nice. โง่จริงๆเลยนะ ยังไงก็แล้วแต่อ่ะดีใจกับมึงด้วยพวกมึงด้วยมึงหยุดก่อนเลย I don't like the idea that they got this paparazzi on campus out here outing people and เลี้ยง shit. หน่อยคงถึงผู้ครูแน่ เดี๋ยวกูรีบไปบอกไอตินก่อนเลยป่ะ รีบไปเลยนี่เรื่องจริงเหรอพี่ I mean, I don't see what business it is of yours. เฮ้ย ไม่ใช่ ไอตินมึงก็บอกน้องเขาไปดิ ว่ามึงแค่โปรโมทไอวีเฉยๆอะสร้างกระแสไวรัลไงใช่ไหม ต้องแล้ว ใช่ พี่คบกับไอ้กันอยู่อะแล้วที่พี่มาเป็นประธานเนี่ย I mean, you don't have to tell everything. You could just say that, yes, I'm dating Gunna, and leave it at that, baby. You have to admit all your เป็น sins. เพราะอย่างนี้นี่เองอ่ะ พี่ถึงคอยให้ท้ายชมรมดนตรีมันตลอดอ่ะ
เฮ้ยจอนมันก็ยุคนี้แล้วปะวะไอติมมันจะชอบใครก็เรื่องปกติเปล่า I mean, ผม I เป็นส don't, ภาไง ไม่ได้มาช่วยพี่จีบใครไง ผมมาทำงาน มาช่วยทุกชมรม you seem แล้วความคิดเห็นของเราไม่ตรงกันแบบเนี้ย ผมขอลาออก เฮ้ยจอน I don't know about him because in earlier episodes I had feelings like he was also crushing on Tin, and เป็นไงบ้าง there was part of that interaction that felt very much like, ห่วงมึงมากกว่า oh shit, ป่านเนี้ย I can't have Tin because Tin's already with this person. But then he started talking about wanting to help all the other clubs. I'm like, you're Hey. super passionate about this ไม่ต้องเป็นห่วงเลยเว้ย high school student กูตัดสิน council ใจแล้ว position. กูจะบอกทุกคนว่าเราแค่ถ่าย MV Like I was in student council when I was in school too, ต้องหรอก but I was never that damn passionate about it. Lord. กูไม่อยากหลอกใครแล้วอ่ะ ไม่ทันแล้วว่ะ ฮะ กูมาบอกมึงแค่นี้แหละ I mean, he did it to. กูไปเซตเครื่องดนตรีต่อกันนะ He did it because of piggybacking off our last phone conversation we had earlier in the episode. This was the way we said we were gonna proceed for a while. It's like, I get it.มา เดี๋ยวกูไปส่ง ไม่ต้องหรอก You don't have to put distance between us in public, มึงก็รู้ว่า baby. ทำไม Baby. กันอย่าพูดอย่างนี้ดิ ไอ้กัน Baby. Oh. Baby, why are you doing this to yourself? มึงออกมาทำไมเนี้ยหรือว่าเป็นหวัดหรอก กลับไปเถอะ ช่างหัวแม่งอยู่วะว่าเขาจะคิดอะไรกันอ่ะ จะไปแคร์ทำไม กูจะอยู่ข้างๆมึงเอง มึงไม่ต้องห่วง เราจะเดินไปด้วยกัน นะ Come on, soundtrack. I mean, I can understand the reservation because it's very easy to say, yes, we'll be in this together. I love you, and I know that they do love each other, but it's still a difficult walk to make. They're both still high school students, living in a world where they're being judged and ostracized for loving someone of the same gender, and you got fucking paparazzi out every fucking corner.กูจิ้นตั้งแต่MVเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนแล้ว ใช้แท็กแฟนผมเป็นประธานนักเรียนด้วยนะ ทุกคน
Girl, that's not your hashtag. You're not allowed to use that hashtag.กิ่งทองมาหยก เฮ้ย เลิกดูได้แล้วรำคาญรำคาญหรือเขินกันแน่จ้าวันหนึ่ง I mean, I'm glad the entire student body seems to be so accepting. จะมานั่งเหยียดกันโล่งไปถึงไหนแล้ว I mean, I wouldn't say nobody. เต้าหน้ามึงไงควายยิ่งหน่อยยิ่งน่ารักอ่ะใครให้เขินมึงเขินเฮ้ยซ้อมต่อเร็วโยนไม่ต้องเขินเราอ่ะ ฮัลโหล แม่เห็นหรือยังอะ เห็นแล้ว นี่พวกเพื่อนครูเขาส่งมาฟ้องกันใหญ่เลย Love these แล้วแม่ pants. เป็นไงบ้างอะ พ่อ ทำไมคนข้างนอกเขา ไม่เห็นใจดีเหมือนซีรีส์ที่พ่อเปิดให้ Bitch, แม่ I wish I knew. I've been asking this question for years at this point. เราบังคับคนอื่นไม่ได้หรอกแม่ มันเหลือแค่เราแล้วแหละ ว่าจะใจดีกับลูกมันในซีรีส์ไหม เฮ้ยมึง ผมไม่ได้เปลี่ยนใจ แค่มาเก็บของ ที่ผ่านมาไอติมมันก็แอบช่วยชมรมนั้นจริงๆนั่นแหละ แต่มันก็แค่ช่วงแรกๆที่เหลือก็ต้องให้เครดิตพวกนั้นล้วนๆนะที่เกือบสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนเราอ่ะ กูถามมึงจริงๆนะขจร ถ้านี่ไม่ใช่ชมรมดนตรีที่มึงเกลียดเป็นชมรมอื่น มึงจะโกรธขนาดนี้ปะ Let them know, because again, I would say the same damn thing. พี่อย่ามาพยายามแก้ตัวให้เพื่อนพี่เลย โอเค มึงไม่เชื่อกูไม่เป็นไร งั้นมึงลองถามตัวเองดูแล้วกัน ถ้าที่ผ่านมาไอติมมันลำเอียงจริง มันจะหลอกมึงมาได้ถึงวันนี้เลยเหรอ มึงรู้ป่ะ ในเน็ตเขาเถียงกันใหญ่เลยว่าจะเป็นการตินหรือตินกันแม่งต่างกันตรงไหนวะ I was gonna say, yeah, I can tell you the difference, ไม่ baby. ได้ เป็นการตินเท่านั้นทำอะไร ฮะ เปล่า กูแค่ It's a conversation y'all need to have when the time ก comes. ลัวไปเองว่ะ จริงฟีดแบ็กก็กลับมาโอเคนะเว้ยมึงว่ากูควรบอกแม่กูเปล่าวะ Baby, she knows. She's the principal of your school. She โอ้ knows. ได้นะ มันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่คิดอะ เชี่ยขนลุกไอตอนแรกเราก็เห็นว่ามันอยู่ชมรมดนตรีนะว่าจะเป็นชาวประเทืองทั้งที่ก็ดูเผินๆก็ดูชาวร็อกดีอะนะนี่น่าแม่งมีอะไรชอบมาปรึกษากูว้างคิดแล้วเสียวสันหลังวาดเลย เสียวด้วย
Hi, adults in the classroom. Or มาเข้าห้องน้ำกันเหรอ กันคือกูไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น of course you did. And like honestly, that should be the grounds for like some sort of suspension. Maybe not getting his ass fired, but that should be the grounds of some sort of disciplinary action. Having very open, derogatory conversations about the student body.พี่กันไม่เป็นไรใจเย็นกูอยู่ข้างมึงนี่กูอยู่นะไม่เป็นไรอันนี้มาจะฟังมันกูจะเอาเรื่องแม่ให้ถึงที่สุดเลยกันกูขอโทษ Are you though? จริงๆเมื่อกี้ก็แค่คุยเล่นกันกับเพื่อนเฉยๆอะไม่ได้ตั้งใจจะเหยียดอะไรเลย I'm pretty sure you did, because if you didn't mean to insult him, you wouldn't have insulted him. You're only sorry because you got caught. ก็ได้ว่ากูตกใจนิดหน่อยเห็นพวกเราเป็นชาวล็อกก็คิดว่าจะแมนๆอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยฟังกูพูดก่อนกูเข้าใจพวกเธอยิ่งช่วงนี้พวกซีรีส์ตุ๊ดเกมมันกำลังฮิตไงพวกเธอในวัยที่อยากรู้อยากลองอ่ะใจเย็นสิครูไม่เคยห้ามอะไรพวกเธอเลยแม้แต่นิดเดียวต่อไปนี้พวกเธออยากจะเป็นร็อกรวมเพศเจร็อกเกร็อกก็เป็นไปเลยภาษาอะไรวะฮะเพราะครูเป็นห่วงไงในฐานะครูก็เป็นห่วงครูอยากให้ทำอะไรได้คิดถึงหัวอกพ่อแม่ได้นิดนึงก็จะดีโดยเฉพาะเธอตินภพเธอรู้ตัวไหมอนาคตของเธอกำลังสดใสเลยรู้ตัวไหมว่าแม่ของเธอเป็นผอ.โรงเรียนนี้ที่กำลังหน้าที่ I don't like violence, but he's definitely asking for this punch that is coming. กว่าจะได้มากว่าจะสร้างมาแล้วถ้าวันหนึ่งแม่งพังทลาย Oh, well, damn. Okay, everybody out here trying to punch this teacher. Which, you know, again, teacher asking for some stuff. Would you like to fight, teacher? Teacher looked like he ready to get up and start fighting. Like, ยังไงวะมึงเดชาแม่งก็เลยไปฟ้องแม่ตินเขาอยากให้แม่มันบีบเล่นงานกระจรอ่ะอย่าเอาคืนมั้ง see, it's a very sticky situation. นานแล้ว Because yes, he did technically assault a staff member. But staff members also being a complete derogatory asshole. คุยเล่นกันกับเพื่อนเฉยๆครับ Chit-chatting derogatorily about the student body. มีอะไรอยากอธิบายเพิ่มไหม เรื่องมันก็เป็นตามนั้นแหละครับยกเว้นแต่ว่าถ้าขจรไม่ทำผมก็คงทำ หวังว่าเคสนี้ผอ.จะตัดสินอย่างเป็นธรรมนะครับ น้องเขาไม่ได้ผิดนะครับเขาทำเพื่อช่วยผมอะถ้าผอ.จะลงโทษที่ผมเลยครับ ไม่ได้หรอก คนที่ทำผิดก็ต้องรับผิดชอบ Teacher, as well. ขจร ครูจะทำทันบนเธอไว้ก่อน และถ้าคราวหน้าเกิดเรื่องอะไรแบบนี้อีกให้รีบมาบอกครู อย่าใช้ความรุนแรงจัดการเองเข้าใจไหม ขอบคุณครับ เฮ้ย นี่แค่นี้เองเหรอครับ เด็กมันต่อยหน้าผมเลยนะครับ เคสนี้มันต้องไล่ออกแล้วไหมอะ
ก็ถ้าคุณไม่พอใจคำตัดสินของดิฉันทำเรื่องร้องเรียนได้เลยค่ะแต่อย่าลืมใส่รายละเอียดตามความจริงด้วยนะคะ อย่างนี้นี่เองพอเลี้ยงลูกแบบนี้ไงลูกมันถึงนิสัยแบบนี้ไงนิสัยมันเลยเป็นแบบเหมือนมึง Oh. พูดกับแม่กูดีๆ อ้าวทำไมกูจะพูดอย่าง I นี้ was gonna say, now you're talking derogatorily to your boss. ใน Again, ฐานะ this. ผอ.ฉันทำได้แค่รายงานพฤติกรรมคุณให้ผู้ใหญ่ทราบ Mm-hmm. แต่ในฐานะแม่ I'll kill you. จะชอบใครก็เรื่องของมัน อย่ามายุ่ง และถ้าคราวหลังฉันได้ยินคุณพูดจาต่ำๆแบบนี้อีก Mm-hmm. คุณไม่โดนแค่นี้แน่ Said as a principal, I've done all I can do, but as a mother, you talk about my son again, I will fucking kill you, sir. Don't act brand new. If there's one thing I know, you don't mess with a mother who is protecting her child. And honestly, I think her judgment of the situation there ขอโทษนะครับแม่ was จินไม่ได้บอกกับแม่ fair เลยอะ because yes, ไม่เป็นไรหรอกลูก he did hit a แม่เอง teacher, ที่ทำให้ติน which is not great. ไม่กล้าบอกแม่ But outside of that, he has been a แม่ขอโทษนะ model student. Model student, part of the student ทั้งคู่เลย council, blah, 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 blah. So this is like a first offense, a first infraction on his, you know, on his record. So yes, there should be some sort of punishment, probation, detention, whatever it may be. But like, yes, I feel like she handled that situation correctly. ขอโทษนะครับ Especially since the teacher was ไม่ได้อยากขัดจังหวะ at นะครับ fault. แต่ว่างานประชิมจะเริ่มนะครับพอครับ ผมขอตัวนะครับ เอ้าจอนเป็นสภาไม่ไปดูแลความเรียบร้อยเหรอ ครับพี่ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ สนุกให้เต็มที่เลยนะลูก หลังแม่ที่สุดเลยครับ ไปเร็ว And it's a start of a whole new kind of relationship between them now. Lord, child. I mean, not that it's unheard of, but like, child, come on. This has been such a wholesome little series. I love these outfits. I love them. ขออภัยที่ทำให้ Okay, ทุก we คน see รอ that นาน True Sun นะครับ caught the Tide button allergy now. นึกว่าจะไม่ได้พูดประโยคแบบนี้อีกแล้วอ่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่มาเติมเต็มชีวิตมปลายของพวกเรา I อะ love this sweater. หวังว่าทุกคนจะได้รับมันกลับไปเช่นกันครับ พร้อมกันหรือยังครับ พร้อมหรือยังครับ one two three four Bringing back the classics. One, two, three, four. อยู่อย่างนั้นแล้วเราจะฝันเพื่ออะไรกลัวจะผิดหวังอย่างใครเขาไม่กล้าจะล้อเดินออกไปเพราะมองทางไหนก็ไม่มีจุดสายด้วยความไม่ดีอยากจะย้อนกลับไปขับหลังไปแบบคนแพ้พรุ่งนี้ไม่รู้จะยังไง He is adorable.
Yes, my baby. ว่ารักกันรู้หรือเปล่าเมื่อฉันได้พบเธอถ้าคิดผูกพันยิ่งอยู่ใกล้ไม่ห่างกันดวงใจหวั่นไหว I love him so much. Ever since I first reacted to the whichever music video that was, before I even watched the series, love him. ได้หรือเปล่าคำว่าชิดได้หรือเปล่าจะบอกรักเธอรักได้หรือเปล่าเธอจะรักฉันหรือเปล่าบอกฉันที ก่อนจะถึงเพลงสุดท้าย ผมขอใช้โอกาสนี้ เตือนทุกคนเลยว่า งานพรอมเนี่ย เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วนะ ที่จะได้สารภาพความในใจให้กับคนข้างๆได้ฟัง I mean, not the last chance. We can just hop on Facebook if need be. ผมรู้ว่าเพื่อนๆหลายคนอ่ะ ไม่กล้าใช่ไหมอ่ะ ผมเข้าใจ ผมก็เคยเป็น It's like, but it's มัน worth ไม่ง่าย it. เลยนะ เพราะว่าบางคนเขาอยู่สูงเหลือเกิน Truth. ผมขอมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนที่ต้องการความกล้าครับ I love him so much. ก้อนหินกับดวงดาวครับ เห็นเธองดงามอยู่บนฟ้าแสนไกลลับตาอยากจะขึ้นไปฉันคือก้อนหินอยู่ตรงนี้ He really does have such a nice tone to his voice. ส่องแสงกลางหมู่ดาวเพียงที่ดาวสดใสสว่างเธอจะเห็นฉันที่อยู่ตรงนี้เพื่อเธอเท่านั้น ไม่ว่าอะไรก็ไม่หวั่นขอแค่เธอเชื่อใจจะมีเธออยู่กับฉันให้เธอนั้นได้รู้ไม่ว่าจะเมื่อไรแม้จะไกลเท่าไรว่าเธอคือคนสำคัญและตัวฉัน ไม่ได้แค่ว่าเป็นแค่ก้อนหินบอกให้ทุกคนได้ยินว่าฉันนี่แหละรักเธอจริงแต่ฉันน่ะคือก้อนหินอยู่บนดวงดาว Yeah, you are, baby. เพราะเธอฉันจึงต้องไขว่คว้า You better go in the audience and get your man. ที่เธอสายใจฉันมองเห็นเธออยู่ตรงนี้ Aww. เธอไว้ไม่ปล่อยไปเพียงที่ดาวสดใส See, if that male teacher was there right now, he'd probably be like, Lord, they're trying to turn the whole band is trying to turn everyone gay. ไม่ว่าอะไรก็ไม่หวั่นขอแค่เธอเชื่อใจจะมีเธออยู่กับฉันให้เธอนั้นได้รู้ไม่ว่าจะเมื่อไรแม้จะไกลเท่าไรว่าเธอ
Okay, but can Tucson go on stage and, you know, maybe do a little flirty action with Poor? Because I still haven't gotten enough of them. Okay, can we also take two on stage? Yeah, play this guitar sound. Come on, baby. You better stare him in the eyes while singing this song. But also, can we bring Tiro on stage, please? That's right. Give these girls some. Give them something to think about. Give them something to ship when they get home. Write their fanfics about. But also, can we get Turo on stage so he can have some action with Poor, please? Aren't you adorable with your braces? Hashtag แฟนผมเป็นประธานนักเรียนครับ Can I help y'all? เอ้าเงียบกันทำไมล่ะคะกรี๊ดสิคะกรี๊ด Like these old people looking at her like, it's like, can I help y'all?สวัสดีครับวันนี้ก็ถือเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับที่ทุกคนจะต้องมาทนฟังผมพูดตรงนี้แล้วก็เป็นวันสุดท้ายของชีวิตม.ปลายของพวกเราด้วยครับผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหลายๆคนที่มีเส้นทางเดินต่อไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่กำลังหาเส้นทางนั้นอยู่ผมหวังว่าทุกคนจะได้ทำอย่างที่ตัวเองหวังนะครับขอให้โชคดีครับทุกคน Yes, please, more of them, please, please.
I hate that y'all just keep teasing me with this. Oh, rude and disrespectful. Well, come on, eyebrow.สรุปอ่ะกูมีเพื่อนเป็นสอสอแล้ว1เภสัช1กับดาราอีก1เหลือมึง2คนแล้วจะเป็นนักร้องกับนักดนตรีให้กูด้วยไหมเนี่ยไอวินกดพร้อมกันนะ1 2 มึงมีเพื่อนเป็นสาวเอ็นชื่อดังแล้วเว้ย But bitch, we said the same time. ไอ้เว้ยกูบอกให้กดพร้อมกันไงโอ้เนี่ยเหลือกูคนสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่เป็นไรนะมึงถ้ามึงไม่ได้อ่ะคณะกูมีภาคพิเศษกูไม่อยากเป็นทนายเหมือนมึงกูอยากเป็นนักร้อง I mean, I'm assuming they're not gonna end this terribly and you don't get into your school. That would be an awful ending to this sweet series. Potentially realistic, but awful nonetheless. Give me my happy ending. You got it. กูได้เป็นนักร้องแล้วเว้ย3 2 1ยิง Look at how far they've come. พี่ตินครับนี่เป็นเอกสารอันสุดท้ายนะครับ But is there like a next generation Chinzilla who's gonna take up the music club mantle since they're leaving? Or is the music club just gonna be dead and gone now? เฮ้ยแป๊บนึงนี่ขจรพี่มีอะไรจะให้ No? อะไรอะพี่ My dick pics. Consolation prize. สมุดบันทึกปัญหาทุกอย่างที่พี่เจอมาภายในปีนี้พร้อมแนวทางแก้ไขเลยฝากด้วยนะขจรพี่เชื่อว่าเองจะทำได้ดีกว่าพี่แน่ๆแน่นอนครับ Just don't fall in love with someone in the music club. ได้ครูดีนี่ขอบคุณนะครับป๋าติน It's been a while since we've seen the Texas ใหญ่เลย chicken. เนี่ยเฮ้ยทุกคน Hashtag ขอบคุณ product ป๋าติน placement. แล้วขอบคุณครับ ได้เลยพี่ That might be the most obvious hashtag product placement we've seen the entire series. We're like, all right, say thank you to the sponsors. กูเห็นมันแขวนอยู่หน้าประตูอ่ะกูนึกว่าของมึงไม่ได้สั่งมาเลี้ยงขอบคุณน้องๆเหรอ หายกันแล้ว1ยังเหลืออีก1รออยู่ที่สระน้ำ มึงคงรู้แล้วสินะว่าใครส่งมา Okay, well, y'all enjoy the chicken. I'll go get my own kind of meat. But first I gotta bite it because you know product placement stuff. ตามสบายครับ เจอกันครับท่านประธาน ขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะ ตั้งตีนะคะ อิจฉาเว้ยทำไมกูต้องมานั่งไล่ปิดประตูไม่เห็นมีใครมาขอให้กูเซ็นบ้างเลย I mean, your shirt seems pretty full, sir. งั้นเซ็นให้กูหน่อยดิเซ็นอะไรดีนะ คิดไม่ออกอะมีอะไรก็เซ็นมาเหอะงั้นกูเซ็นอะไรที่กูรู้สึกแต่ไม่กล้าพูดแล้วกัน Okay.
Sound immediately takes off his shirt so he can read what it says. เสร็จละ นี่มึงด่ากูเหรอนี่เลยเซ็นให้บ้างมากูไม่ได้ขอนี่เลยเอามานี่ไม่ได้ขอไม่เอานี่กูไม่ได้ขอ Yes, Daddy. I mean, since we're here and we're already official, we might as well give us a little something before the series ends. จังหวะเนี้ยถ้าเป็นในละครนะกูต้องจูบมึงนะ Well, would you look at that? It isn't a drama, so why don't you just go on ahead and you better meet him halfway, baby. A sweet little tender kiss. กูไม่ยอมให้มึงชิงจูบก่อนหรอกไอ้ขี้เก๊ก Y'all too damn cute. And they got good technique too, which is always refreshing to see in these series. Oh, okay. Well, right here on the school campus. Okay. On ahead, girls. I ain't mad at y'all. Hmm. ได้ดี Now I just need to and pour. ขอบคุณมากนะ Thank you. Thank you. Yes. เฮ้ยพวกมึง ถ่ายรูปปะ เฮ้ยถ่ายรูปว่ะ But don't you two want to go get pictures across the campus and leave me with pour alone? เดี๋ยวปะ3 2 1เฮียโคตรเท่เฮ้ยเจ้ว่ะถ้าอะไรต่อดีวะเราไปขอมึงอะได้พักบ้างยังเนี่ยกูเห็นมึงเดินถ่ายไปทั่วอย่างกับตากล้องงานแต่งก็กูเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อะให้กูทำทั้งวันยังไหว มึงอ่ะมวยถ่ายคนอื่น Here, let me take your Let me take your photo. ถ่ายกันนะถ่ายรูปกัน Come on, selfie. Even though you can't really see where you're pointing at, chances are you're pointing at like the ground or something. Focus. Half of his face is in the picture. เฮ้ย Aw, he's ไม่เป็นไรเว้ยนุกเขาก็มาไม่ได้อ่ะเขาติดสอบช่างแม่งหลังเรียนเรามีร้านกาแฟเปิดใหม่ไอติมอย่างแจ่มนะเพื่อนเดี๋ยวกูเลี้ยงเองเอาดิต้องอย่างนี้ว่าเพื่อนกันย่าเอานุก Aw. มาได้ไงอ่ะ We could have left her not being able to come, because now poor sweet boy's the only person who doesn't have anybody. Which again is not a bad thing, except he's feeling kind of left out right now. And he's adorable. He's precious. I love him in these glasses. ขอบคุณนะเว้ยที่ไม่ลืมกันอ่ะถ่ายรูปพี่หน่อยลืมวะมาเฮ้ยเร็วดิวะ Oh, poor Pat. I love you, Pat. ยิ้มนะ If you're a little bit older, I would date you. รูปหนึ่ง เดี๋ยวก่อนเฮ้ยอันนี้ได้นี่ถ่ายดีมาก เฮ้ยมันถ่ายสวยกว่านี่ว่าไปเล่นรูปต่อไปดิ Oh, poor baby. Someone comfort this poor baby. Y'all could have thrown him like a girl or a guy like at last minute, like some fan of the band, like, oh my god, you're my favorite. Like, y'all could have thrown him a bone or something. This poor baby. Now, how many times did he have to sit there and twist it, turn it, and put it right back because Tin was taking his sweet ass time getting to the pool? ที่ระลึกวันเรียนจบ ทีนี้ก็หายกันแล้วนะ
แล้วกล่องดินสอกูอะ จะให้กูคืนของทุกอย่างที่มึงให้กูนะ คืนทั้งวันก็ไม่หมด มึงจะคืน มึงจะเก็บ มึงจะอะไรก็แล้วแต่มึงเลย แต่มึงอย่าคืนใจที่กูให้มึงแล้วกัน เสี่ยว But it makes you smile. เฮ้ยเก็บเสี่ยวดิ ไปไหน Probably to sit by the pool with his shoes on. Y'all love that for some reason. What did I say? I don't understand it. Cause like for me, the appeal of sitting poolside is putting my feet in the pool. So like I would just take my shoes, my sneakers, and my socks off and just dip my feet in the pool. But like sitting that close with my feet in the pool, potentially with wet shoes and wet socks, it's just I don't get it. แล้วมึงรู้ป่ะ เพลงรักที่เราฟังตอนม.ปลายอะจะเป็นเพลงรักที่เพราะที่สุดทำไมวะ เพราะว่ามันเป็นซาวด์แทร็กประกอบรักแรกของเราไง True. Sweet. Cute. Ê, mà. Đây là. Mà đâu. Ê, đi đi. Ê, được. Hay quá. Ôi lò, hay quá. Ủa,ไม่ใช่มึงแน่ๆไอ้การโอ้ยดูดิเดี๋ยวนะพวกมึงเช็คคะแนนเมลกันยังวะเด็กแม่งแห่กันมาสมัครกันเพียบเลยเช็คดู Okay, well, good. That answers that question. เฮ้ยจริงด้วยว่ะอย่างนี้ก็ดีเลยดิวะจะได้มีคนมาดูแลน้องกูแล้วน้องกูจะได้ไม่เหงาแล้วก็อีกอย่างอ่ะกูว่าคนที่เหงาอ่ะน่าจะเป็นกูนะที่ต้องจากที่นี่ไปอ่ะแล้วก็จากพวกมึงทุกคนไป แต่ที่นี่แม่งก็เหมือนบ้านอะพวกมึงทุกคนแม่งก็เหมือนครอบครัวกูอะ I mean, we can still be in touch. ถ้ากูไม่ได้พวกมึงอ่ะไม่มีกูวันนี้หรอกถึงกูจะเข้ามาทีหลังอ่ะแต่พวกมึงอ่ะไม่เคยทำให้กูรู้สึก Well, maybe for like that first episode they might have, but we got over that quickly. ขอบใจให้มึงมากนะกูรักพวกมึงมากนะเว้ยไม่เสียใจเลยที่รู้จักมึง หลังจากเนี้ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอะพวกเราจะมีกันตลอดไปกูสัญญาพวกเรามาลาบ้านหลังนี้กันนะไปวันไหนดิสัญญานะเว้ยโยมมึงร้องไห้ปะเนี่ยอย่าร้องไ
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง มากนะ จดจำทุกเสี้ยวนาทีที่เราได้ข้ามผ่านเหตุการณ์ที่เหมือนเกิดขึ้นเมื่อวานจะไม่หายไปมันเป็นเหมือนฝันที่เราได้พบเรื่องราวมากมาย You better leave notes for the next generation. I love it. I love it so much. ที่ไหนไม่ว่าไกลๆก็ไปกับเธอไม่หวั่นก็เพราะว่าเรามีกันและกันไม่ว่าสุขหรือทุกข์ใจมันดีแค่ไหนที่เราได้ร่วมเดินทางผ่านมาด้วยกันมันมีเรื่องราวมากมายที่เจอผ่านเรื่องร้ายและดีกับเธอฉันโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกันมีแค่ครั้งเดียวของช่วงเวลาโชคชะตาให้เรามาพบสิ่งที่แสนพิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอให้เป็นเสี้ยวนาทีใดมองย้อนไปไม่เสียใจจะเป็นภาพทรงจำ Almost made it the episode. Oh, don't give me a fucking montage. No. I mean, I'm not surprised. Of course we have to end with a montage, but... หากมองย้อนมาที่เดิมที่เราเคยอยู่ก็รู้ว่ายังมีความหวังดีและยินดีทุกครั้งไปมันทำให้ฉันมันรู้ว่าโชคดีแค่ไหนที่มีกันมันมีเรื่องราวมากมายที่เจอผ่านเรื่องร้ายและดีกับเธอฉันโชคดีที่มี Chasing the kids around with us, Lord. มีแค่ครั้งเดียวของช่วงเวลาโชคชะตาให้เรามาพบสิ่งที่แสนพิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอให้เป็นเสี้ยวนาทีใดมองย้อนไปไม่เสียใจจะเป็นภาพทรงจำที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลย You got this, baby. ฉันโชคดีที่มีเราอยู่ข้างๆกันโชคดีแค่ไหนที่มีเธอมีแค่ครั้งเดียวของช่วงเวลาโชคชะตาให้เรามาพบสิ่งที่แสนพิเศษที่ฉันเรียกว่าเธอให้เป็นเสี้ยวนาทีใดมองย้อนไปไม่เสียใจจะเป็นภาพทรงจำที่ตัวฉันจะไม่เสียดายเลยมีแค่ครั้งเดียวก็ไม่เสียดายเลยมีแค่ครั้งเดียวมีแค่ครั้งเดียวจะไม่เสียดายเลยมีแค่ครั้งเดียวจะไม่เสียดายเลย Oh, there's more. Lord. You meeting the parents? Well, daddy. Thanks.
but officially meeting the parents. สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับ นี่กันใช่ไหม ใช่ครับ มารอนานหรือยัง กินน้ำกินท่าก่อนไหม เข้าไปก่อน พ่อตินบอกแล้วไงเดี๋ยวตินมาเปิดเอง ไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อดูแล พ่อเข้าไปก่อน แป๊บเดียวครับ เร็วๆนะลูกนะ ครับพ่อครับ โอเค โอ้ Daddy just wants to meet his son-in-law, that's all. พ่อทำไมมึง มาแล้วครับ I love Daddy. We should have brought Gun's mom along too. อาจจะถูกปากบ้างนะ But again, this is the first meeting of พ่อเขียนไม่ออกนะ first time he's meeting them, so จะเปิดร้านเองได้แล้วเนี่ย เหมือนได้ยินอะไรวะคุณแม่มาเชิญครับคุณ not the fabulous dress. ค่ะ ค่ะ สวัสดีครับ ครับพอดีม้าผมครับเขาฝากขนมปังสังขยามาให้ผอ.ด้วยครับ จ้ะขอบใจนะอยู่ที่นี่ไม่ต้องเรียกผอ.ก็ได้เนาะ ครับแม่ Girl, I didn't say that. เอาเป็นน้าก่อนดีไหมจ๊ะ ได้ครับคุณนา It's like, girl, you graduate. I ain't your principal no more. But แล้วคุณ too far. ครับ อยากให้ผมเรียกว่าอะไรบ้าง คุณหญิงพดไหม อะไรของพ่อ You can call me principal. They might be into role play. I don't know. ฝนตกหนักขนาดเนี้ยคุณกันจะกลับบ้านยังไงล่ะครับเนี่ย Your dad might give me a ride. มันให้กูกลับเถอะมาอยู่เนี่ยไม่เหมือนมากินข้าวบ้านแฟนอะกูรู้สึกกูเข้าห้องปกครอง โอ้สวยไปกีตาร์ตัวนี้นี่ผมเคยเห็นตั้งแต่เด็กๆแล้วพ่อนี่หลายมือเลยใช่ไหมครับ Like, gun, shut your goddamn mouth. โรงพิมพ์ โรงพิมพ์เขาให้เป็นของ I was trying to show you something. I shut your mouth, little boy. เขามีเรื่องจะถามนะ ไอ้กันวงกันเนี่ยไปเอากีตาร์มาจากไหนอะ อ๋อ ก็ไอติมมัน เฮ้ย ว่าแต่พ่ออุตส่าห์ได้กีตาร์มาใหม่อ่ะ โชว์ให้เด็กมันดูหน่อยไหม จะดีละเอาเพลงอะไรดี งั้นเอาเพลงที่ลูกโทรไปให้พ่อช่วยแต่งไหม เพลงนั้นเลย มา Okay, Tim's daddy out here spilling the beans. Different song, maybe. นี่มันตกหนักมากเลยนะเนี่ย แล้วอย่างนี้รถลาจะไปยังไงเนี่ย งั้นคืนนี้กันก็ค้างที่นี่เลยแล้วกันเนาะ Tim's like, yes. My prayers to God to bring the rain worked. That special rain dance I did before dinner worked. Yes. มีผ้าห่มสำรองอยู่อ่ะ เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้ You can sleep on the couch, baby. Like I'm accepting the relationship, but we ain't gonna have no hanky-panky under my roof right now. It's like, let's not go too damn far. Oh, okay. We let them share the same room, okay? มองกูขนาดนี้ แค่มากินข้าวบ้านแฟนเนี่ยทำไมกูมาอยู่ตรงนี้ได้วะ ก็มากินบ้านแฟนก็ถูกแล้วปะ What about eating your boyfriend, John? ทำไรทำอะไร ถามหน่อยดิ วันนั้นน่ะที่
ที่เรานอนค้างวันสุดท้ายอะมึงมาขอจ้องตากูทำไมวะ กูก็แค่อยากรู้ว่ากูจะเขินหรือเปล่าแค่นี้ แล้วเขินไหม A little bit. ไม่เหลือดิเขินชิบหายเลยตอนนั้นน่ะ แล้วตอนนี้เขินไหม Child, you need to calm the fuck down, sir. A family show. I mean, it does seem to be their thing. โกงนี่หว่าเอามาฟังทำไม ก็มาดิ Oh. So bitch tried again. 'You're so damn cute. Oh, cute. Oh, stop it. Yeah, you do. You better whisper it in this soft, sensual voice. Oh, okay. Oh, okay. He said, "I'ma show you that it's gun 10." As he hops on top, which makes me think it'd be the other one. But you know, whatever. It's fine. It's fine. It's fine. Okay. So many things to unpack. So many feelings, but we did it. We made it to the end of another series, and this was such a... Like I said it so many times throughout the series, like, yes, we've seen millions of high school romance dramas in the BO world and the non-BO world. It's not a new storyline. It's not a new storyline in the least. But what they did with this storyline and how they chose to frame this story was done in such a special way that the series, it just feels different. It feels like it's a new story, even though we've seen this general storyline, these same plot points millions of times over. They just approached it in such a fresh way that it just feels like a breath of fresh air, and it's just so beautifully done, so beautifully handled. The music, the soundtrack all throughout has been beautiful, absolutely beautiful. Love. Some of them were straight up bops. Some of them were heart-wrenching ballads. Some of them were so emotionally driven, but the music has just been great. And even the songs that don't have lyrics, just instrumentals in the background, so well done. But GMMTV, if there's one thing they know how to do, they know how to make a series that looks good, and they know how to make a fire-ass soundtrack. That's a consistency throughout series I've seen with them. Yes, I've seen some series where maybe the script was a little lacking in some places and whatnot, but they always have things that look great and always have a fire soundtrack. But this, just the entire package was so well done. First and Gemini, like, their chemistry is so
undeniable, and it is so endearing. That's really one of the top compliments I can give to this series. It is so endearing. Like, the storyline, it's not super dramatic. Like, it's very grounded in this reality. Like, okay, we're just telling this story of this high school love. We're not including too many elements of like over dramatic situations and putting them in this situation and this, that, and the other, where we gotta, like, we're not doing that. Like, it was very, very low on conflict, except for maybe like the last couple episodes, and even then still very low on conflict, and it's just very heartwarming, and the interactions between Tin and Gun are so infectious, so endearing. You see Gun smile and you want to smile. You see Tin smile and you want to smile, and it's like, it is just so endearing seeing them together. And then you pull all these other characters into the universe too, and it's just heartwarming. I absolutely love this series. But let's talk about this episode specifically, because that's what we're here to do. We didn't get a whole lot of Gun's mama in this episode, and a little sad about that. We only had her in like the first, I don't know, 5 or 6 minutes, and that was, I think, the only scene she was in. We mentioned her at the end with the baked goods and the dinner at the at the lunch with Tin's parents, but like, I would have loved to see a little bit more of Gun's mama, because like I've said throughout the entire series, she has been such an MVP character. Her and Tucson have been like the MVPs of this Tin Gun ship. Like, without these two, I don't know that this ship would have survived this entire series. I don't know that it would have made it to the point that it's made it to. So I would have loved to see more of Mama, more of her out of the hospital. We knew that she was being released soon, but that conversation Gun did have with her was a great conversation, and it went exactly how I expected it to go, because again, Mama knows everything. She knew Tin had feelings for Gun. She knew Gun had feelings for Tin. She knew how supportive Tin has been this whole time. Like, nothing Gun was saying was a surprise, but she was like, of course I approve, and thank you for telling me, which was a nice sort of compare and contrast to Tin's mom and Tin's relationship at the beginning of the episode, because where Tin's mom was feeling like her son had this whole secret life that she wasn't privy to, Gun's mom was kind of in on all of the secret life, and he's sitting here telling her honestly, open and honestly, and that's kind of the conversation, kind of the dynamic that Tin's mama was also having. Well, she was thinking that she had that dynamic, and that's the dynamic she wants to have with Tin, and it was just this nice sort of like side-by-side comparison. But I do appreciate that when she was approaching him to have the conversation at the beginning, that she didn't push. She was in tune enough with her son, because again, she cares about him, and she's built this close relationship with him his entire life. So she was in tune enough with him to read his body language and see that this kid is petrified. He is so nervous. He doesn't know where this conversation is going, but just the idea of where this conversation could go is freaking him out so much. So she just pulled back, and it's like, how is Gun's mom? I heard she had surgery, blah, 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 and just kind of changed the subject. And it's like, okay, you go ahead and get ready. And her husband has been such a good sounding board in these last couple episodes dealing with this situation, because there are things that she needed to just kind of process and figure out on her own, but there are things that sometimes you just need someone to sound off against and just bounce back ideas, hear what their opinion is, hear what they have to say, so you can kind of figure out how to move forward. So he's been so good in that regard, just giving her that advice, like, you know, we can't, we just have to be there for him. In a nutshell, we have to be there for him. We can't control how other people treat him, but we can control how we treat him. And he's just a really great support system. So then we were filming for, I guess, the promotional video for the prom,
and we saw where Gunn was feeling some type of way because Tin had to interact with this lady person. But then, you know, filming cut ended early, and they went off to explore the park and just have some romantic interactions and be absolutely adorable. But like in most of these school series, which we haven't seen an abundance of in this series, but usually in like the university series especially, there's no sense of privacy. That there is the student paparazzi around every corner taking pictures of every student doing absolutely everything and posting it on every social media site. So we had that instance this time where they're taking pictures of Tin and Gunn, and like, oh, so they're making a BL, this, that, and the other. And Tin or Gunn finally admitted to the rest of the band, like, yes, I'm dating Tin, and nobody was surprised except for Poor, which is like, baby, oh baby, you sweet naive boy. Everyone else is like, yeah, I suspected Tin this, I suspected that, yeah, they told me this, that, and the other. And then we also had Win and Sound come out as a couple to the band as well, and they're like, oh, well, it was adorable. But then Gunn's like, oh, I've got to go talk to Tin. I gotta make sure, you know, he knows about this. And then in that, I guess, his walk over to the student council office, he responded to the picture like, no, it's just to advertise, you know, we're just friends, blah, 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 blah. Trying to, you know, just not hide the relationship, but just like, well, yes, hide the relationship in this sense. Not because he's ashamed or embarrassed or anything like that, but like he just had a conversation with Gunn earlier in the episode where, you know, he was about to have a conversation with his mom, and they did not have that conversation. So they're like, okay, well, are you okay keeping this a secret even though we can't tell anyone, blah, blah. He's like, yeah, I'm more than fine. So like for me, his motivation in writing that response to the picture was, hey, we already agreed that we were going to keep this secret until you were ready to have whatever conversation with your mom. So like, not trying to force you out the closet, not trying to do this, that, and the other. So I'll keep the secret because that's what we said we were going to do. But then Jorn storms into the student council office and it's like, is this true? Is this true? I joined the student council because I wanted to help every club and not just try to get you someone to hit on or flirt. Blah, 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 blah. I'm leaving. I quit. And I'm like, we are being hella dramatic right now, because like if this were just about the student council club, I could understand, you know, feeling like a little used or potentially betrayed, this, that, and the other. Although again, the work, like what Chusun was saying to him later in the episode, he's, yes, in the beginning he did this because he wanted to help the music club, but just about everything else he's done has been like legit. Like he's been the student council president. He's been dealing with all these other matters and all these other clubs and whatnot. Yes, he might have showed some special attention to the music club in the beginning, but like he's done all this other stuff legitimately. So it's like, what is this really about, baby? What is this really about? And I'm like, I was in student council all throughout high school. I was student council president my senior year. So it's like I don't remember having this level of commitment to the student body. Maybe I was just not a great student council member or anything like that, but like I don't remember having this much of a conviction towards helping the clubs and I'm like, girl, calm down. So for me, it's like that feels like there's something else behind this. Yes, we're using this betrayal of using the student council to get yourself a date as like the cover for why I'm quitting, why I'm leaving, but there's something else behind this, because I've been kind of saying since the earlier episodes that I've felt that he's had an attraction to Tin, but he's just not the one because Tin's already got guns, so I need you to like go somewhere else with that. So it felt very much kind of like he's had this secret crush this whole time, and it's just finally the reality is setting in that he stands no chance with this man. And that could be the case, it may not be the case. I might just be making something out of nothing there, but I feel like they were trying to, especially with the later scene that I'll talk about in a second, it felt like they were trying to also give us Jorn as a gay character.
which may be, may not be, who knows. But yes, he left the student council because he was being used, or because the council was whatever. Then Tin and Gun. Well, Gun was feeling some type of way, and then Tin and Gun made up in the rain. I'm just kind of scrubbing through the episode. And then we had more pictures taken of them hugging under the umbrella, like, oh, hashtag my school president, which I'm like, hey, no one said you could use that tag. That is the tag that Tin gave Gun. No one said y'all allowed to use that. But then the picture starts spreading around the school, and everyone in the campus is like, ooh, which I'm like, okay, it's nice to see that the student body doesn't seem to have any issues with them being gay or being in the relationship or anything like that. It's very much the older generations in this series, which tends, you know, kind of to mirror life a little bit. They did touch on that at one point. Who was it that said it? I think it was Jorn. I forget where in the episode, but they were talking about you know, waiting until the dinosaurs die off, and then, you know, the humans can take over the world or whatever it is. And it's like, I've had that mentality. I've had that conversation a number of times where it's like, there are so many people that are part of older generations where it's like, especially some of the older generations, where it's like, at this point in time, you can't reason with them. They are so mentally stuck in their ways and the way they live their life, and it's like, you just can't reason with them. It doesn't matter how much sound logic you have behind what you're saying, they're just stuck in their ways and you can't reason with them. And it's like, well, okay, we just gotta wait till these people die then. It's like, I don't know. But the issue with that is that a lot of these older generations, they bring up newer generations, and they instill these prehistoric, close-minded values into these newer generations to a point where these upcoming newer generations don't necessarily learn to think for themselves outside of what they were taught as a child. So then that just becomes part of their identity, and they're like, oh yeah, well no, this is what is right because this is what I've always been taught is right. And then those people come in power. They come in power and they stay in power because they've been in power for a very long time, and we just have to keep trying to make changes. We can't just sit around and wait for the old people to die because they teach their young people, and those young people get into power, so we just gotta keep trying. But I've definitely had that thought process. It definitely mirrors a lot of things that happen in the real world. And then we had the scene with the teacher, who this whole time, every time he's come up on the screen, I'm like, yes, hello, fine Mr. Teacher, how you doing? Yes, come sit on my face, welcome. But this episode, he was showing some truer colors, and I'm like, oh God, why did we have to go this route? I hate this. I hate because he was so cute. Why did he have to be an asshole? Oh, but that is also life too. But yeah, it was a very real look at some of these conversations that happen with this sort of situation. And it's, I wish I could say that, oh, this is, you know, played up for the series or played up for drama. Well, no, I was middle school teacher for years. I've been in the school system. I've met these teachers who don't know how to have conversations in private. Like, they'll have conversations about their students, blah blah blah, in like the most public places, and I'm like, A, I'm not sitting here condoning you having conversations about these students behind their back, but B, if you have to have these conversations, maybe wait till you are in a private space, not in a very open public bathroom, just out here screaming at the top of your lungs, oh my God, this kid is gay, I thought he was manly, this, that, and the other, which again brings in some whole other, it's not even just a cultural thing, because I feel like this is a universal thing all around the world with people
associating sexuality and manliness or lack thereof, and it's just like, oh god, I don't know how many times we have to have this conversation and try and beat people over the head with this concept, but the two are not the two are not linked. Like, being manly and being gay or straight are not, there's not a connection there. Okay, manly, whatever. So he's out here just bashing Gun, and then he walks out. It's like, oh, you heard? Oh, and then Gun runs off because, again, it's very hurtful stuff to hear, and Gun is already going through a lot right now. He is having his relationship basically outed to the entire school, and he's being subject to all kinds of scrutiny, this, that, the other, and now he's having to hear this scrutiny firsthand. So, he runs off because he's dealing with stuff. Tin goes after him and, tries to, console him, take care of him. And meanwhile, Jordan is in the back packing up his stuff. So the teacher finds them and it's like, hey, I just, I want to apologize. I was just having a conversation with my friend. I didn't mean to insult you, this, that, the other. And I'm like, bitch, if you didn't mean to insult somebody, you wouldn't insult somebody. Like, it's not like, I don't know. Just the words you were saying were coming from a very real, demeaning place. Like, you knew exactly what you were saying. You didn't say something by happenstance or by accident. You knew exactly what you were saying, exactly who you were saying it about. So you were not sorry that you hurt his feelings. You were just sorry that you got caught. And again, I feel like that is a situation that is subject to disciplinary action as far as the teacher goes, because I just got lots of feelings about that, but I don't know that is necessarily something that would happen, because there are lots of different schools, lots of different power structures in schools throughout the world, and there are some who are very much, hey, the teacher said this is what happened, so we are going to side with the teacher because the teacher is the adult in the situation. The adults are always right. And then there are other schools where it's like, okay, we'll listen to both sides of the thing and see what happened and come to a logical conclusion. So who knows? Who's to say what kind of dynamic this school had? But yes, I think the teacher was subject to disciplinary action myself. But he kept talking, and I was in here getting upset with the things he was saying because, again, he's spouting all of this archaic, backward ass logic about manliness and being gay, and like, hey, I'm not trying to stop you. You guys can still play your gay little rock music and do this, that, and the other, but did you ever think about your parents? I'm just like, oh my god, like, I want to hit him. I'm not out here trying to promote any kind of violence, but Lord, someone please just shut this man up. So you could see Tin balling up that fist ready to go, but then Jordan comes out of nowhere, just like bam, because again, everything that this teacher was saying, while it was being geared towards Gun and Tin because they're the two that he's talking to at that moment, it applies to any gay kid who is growing up in this sort of, under this sort of scrutiny, with this sort of fear that they're doing something wrong, or this fear that they're going to be looked at some type of way because of something that they can't control, because of who they love, this, that, like, so he's like, hey, no, you're not talking to me, but you were talking about me indirectly, so shut up. And then we went to the principal's office, and Tin's like, look, if he didn't hit him, I was gonna hit him, so punish me too. And I'm like, girl, if y'all didn't hit him, I was gonna come through the screen and hit him, so he was gonna get hit one way or the other. But like I said, in that instance, I feel like Tin's mom handled the situation the best way she possibly could, because yes, Jordan did attack him. That is a fact. But it was his very first offense in the history of his school career, I'm imagining. So he still deserves to be punished in some way, shape, or form. But I feel like she chose the right punishment. I don't know necessarily that expulsion is the key there in that instance. I can understand the argument for expelling this, that, the other, but in the context of everything that happened here, I'm like, this asshole teacher kept talking about us in a very negative sense, and they are very
emotionally driven teenagers. I'm like, I get it. So I feel like she chose the right path there, and she even let him know. He's like, oh, so this is how you raise your son to be a bitch like you, this, that, the other. And I'm like, well, now you are insulting your superior. So aside from needing disciplinary action for having derogatory conversations about the student body, now you are verbally assaulting your superior. So to me, that would also be actions for disciplinary action. And so she very calmly and collectedly was like, hey, as principal, I've done everything I can to, follow, to put out whatever procedures and follow whatever paperwork or reports or this, that, the other I can do. But as a mother, I swear to God, if you say one thing about my son, I will kill you. Granted, she did not say that, but you could see the look in her eyes like, don't fuck with my son, sir. Do not. Because that punch on your face will be the least of your concerns. Don't do it. Don't try it, little boy. I'm like, Mama, you better tell him. Better hold it down. And so, like, if you would like to file a report, then go ahead, but make sure you put everything, every detail truthfully in there. Make sure you include what you did and said in this report. Go ahead, Mama. I ain't mad at you. And then we had prom, which was adorable. Lots of great music, lots of flirting and hugging and cheek kissing. And then we had goodbye montages, which were trying to tear the tears out of my face because I hate goodbyes. And it was just, we had Win and Sound having their first like real kiss, and they were going in, and I'm like, yes, y'all better be adorable. And then we had Poor and Tucson existing on the same screen together. That's probably the thing I'm most upset about in this series, that we did not start their ship earlier and didn't get them to, like, I'm not saying I needed them to like make out or anything this episode, be like all the other ships, although it would have been nice, but like it feels so like I'm being gypped, because like you set it up way back in like episode 6, whenever they were doing the music video, the same time they started the Wind and Sound thing. Like you set it up in that a little bit, because you had, I think Pat was the one who got sick or something, so then Chuson had to step in. We didn't really get to see any of their filming, but we got to see them in the video. But still, we were setting stuff up from back then. We could have side by side with Wind and Sound, maybe just have them appear, maybe not quite as frequently as Wind and Sound, but we could have sprinkled them in there. But I feel like we got nothing from them, and then episode 11 like, oh shit, we have this ship that everyone is talking about and everybody wants. Here, give them a moment together, here you go. And then we pour his ass off some stairs and break his foot, and then then we have dinner, and it's like, okay, here, give him another moment, and then that's it. So that here they existed on stage, on screen together. They took pictures, and it was nice. Sad face. But yeah, the whole montage with them singing and like packing up all their stuff and leaving the notes to the future generation of the music club. Like, oh, my heart, I can't take this. We had the lunch with Mama and Daddy, which again, I feel like we could have brought Gun's Mama too, but in order for us to have that final scene with Tin and Gun sharing the bed, kissing and being adorable, all that kind of stuff, I guess it would be difficult if Gun's Mama was there. So I get it. Still think we could have had more of Gun's Mama this throughout the episode, but it's okay. And then we ended with them being absolutely adorable in bed, staring at each other, kissing. Even when they are like kissing and making eyes and all that, it still feels so wholesome. It feels so wholesome and so heartwarming. Like there's nothing overtly sexual about this series, and not that there's anything wrong with being overtly sexual, blah blah blah. Y'all know I love me some hot and heavy. That's great. But this entire series is so wholesome and heartwarming, and it just makes you smile and feel good. I love it, and I have talked
enough. This video is an hour and 50 minutes right now, so I'm going to stop talking because Lord. But I enjoyed this series. I love this journey. It's definitely a rewatch kind of series. I can definitely see myself rewatching this a number of times. But I hope you guys enjoyed this reaction and this journey we went on. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah.